Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar, 15 tarík Novembor, 11 mac, 2025. Arkan RSA Azazi TV News or torfóttun. Hóbora hóbori fúnodde báiyain. Añára no lacóna discussion gorí, comment box or modde zanaiba buli acá gorír. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army 13 taríkka zibá zong goijjé, Busidongor ziyán añárar Siddafara buli hoiyóre fara asé, Busidongor. Yíanor modde añárar uggúa baádur bái Háfez Enayatullah zibá asé, ibá bicí usor. Toi arekkán hotá óilde, ziín baár decór mazé social media r mazé ziín añára hotábattára loiyéne ki ki duñrar hotábattára hoóir, iín báfi sailé añáráttu bout bicí bec kom. Marma hoóde Marma, Marma, saiya moto, ó onek zumor mazé dede Marma no báiyain. Eçe Murung baade, Kumi baade, bazar uggúa Marma yó uggúa asé. Bout dile kom asé, baár bútore táke de eçe. Te aijja íte zum baade ítara kessú no deké diya kom. Híin uddúa Mogoré support goré, er Mogoré sasa manúic ókkol der, tiañ foicá ókkol hama hama foóñsai no faijje. Añárar gúne Israilor fúañti zargói hoódde no fúnor. Israilor support goríba hoódde no fúnor no báiyain. Te ibá Marmar uore giyé diri, ibá Marmar tor uore giyé diri. Íte Israilor support gorí song goijjé de no. Íte óilde Marmar uore giyé de, hotá buijjó né? Te aró báiyain ókkol, Arkanor zobinor mazé bout dhilla Mog bagi sáñti ókkol de zulum goijjé de, zulum no goró buli hoór. Bout dhilla ókkol mari di hoói aiyér, lekáleki gorí aiyér, tarár fúañti sáñt di aiyér no. Te báiyain, zodi ki thénge háte zodi kessú gorí no faro to, zubane kessú gorí no faro to, niyote niyote óile manúic ínoré bura buli báfon. Manúic ínoré bura buli báfon. Ar manúic ínor fúañti ze sáñt de ítararé uddúa bura báfon. Noóile háilla bínna kiyamotor maçor mazé beggúne dóra hái zaibo. Hotá buijjó né? Tui de kessú gorí no faillé hom, cíñor eddúr guizar mani óilde, añára foila cúrur mazé añárar maa bafor héntu, añárar dada dadir héntu, añárar bafdadar héntu, héntu zodi sai ailé, tóile añára manúic honnúa hoddúrot forok gorí faijjum hoilé, añárar dada dadir thaimor mazé etolla tamacá ín no accíl, etolla harhána ín no accíl. Tóile añára baf tará buró, buró ói giyé de thaim íbar mazé, hoborot zaibar thaim aiccé de íbar mazé. Tóile ziín uçódde fuain asé, noiya salanor mazé uçódde fuain asé. Tóile thaim híbar lóti ene ki cúru goijjé? Ziín musolmanor hálaf asé, ziín musolmanor kanunor mazé nái, ziín musolmanor córiyotor mazé nái, íin mozin goré, ar buraburi ókkole mana no goré, mana no gorónor zoriya, sai tákanor zoriya ze hoddúr foóñiccé, en hoilé ehónor douror mazé fuain ziín soler, ehónor douror mazé za kessú fuain elóm telóm foriyéne baár decór mazé duñrer, baár decór mazé gurer. Ehón fuainor hálot sógoi. Fuainor hoçé ki gorér, hoçé ki no gorér. Tóile ín hísab gorí sailé añára bout dure. Kiyá hoilé, foila cúrur mazé añárattú ziín biya cádir mamela asé, iín óilde añárar musolmanor kanunor mazé nái. Musolmanor córiyotor mazé ziín nái iín, nas gana. Tóile hádiya maga, hádiya lo. Tóile baade bouware félai ene duwá uggúa fua óiye, te oinno decót giyé goi, baár decót giyé goi, bou íba hotor óilla gorér. Tóile endilla sáisor fuain ín ónor zoriya aziya añára hoddúror tolat fori giyé goi hoilé, bicí bout duror tolat fori giyé goi. Mani, fúnta hotá ar. Toi báiyain, hotóroilla mabon ókkol soler, hotóroilla mani harakat ókkol gorer añára Rohingya koume. Te ki goriba, hoçé zaiba, hare buzaiba? Hotá buijjó né? Buzaibolla kintu manúic nái, buzaibolla manúic nái hoilé. Ehón óilde cóitanor sáñt dóiya beci. Ar cóitanor uzu tal dóiya ekká beci hoilé, kiyá hoilé? Kessú báiyain oinno zagar uldha cídha hóbor hodin lene social media duranor zoriya kessú maincóttu nafosón lage hísabe mani hóraf istemal gorí fela. Ar kessú maincé fúniyone hanzam mari táke, ar kessú maincé fúniyone duru hoilé houk goi cíyan nizam mari táke. Ar kessú manúic bordac gorí nofaribó. Kiyá bordac gorí nofaribó? Te hoddá añárar Arkanor zobinor mazé añárar kessú sára bana felaiyé. Añárar Arkanor zobinor mazé hári loite loite jan mal foijjonto nizor ekkán zaga hoor asé de, nizor finibor hoor gínottú hári loi felaiyé. Decóttu de nelai diyé. Endilla zulum duniyar mazé honó koumoré no goré. Endilla zulum honó itihasor mazé udda nái. Endilla zulum honó kitabot kanunor mazé udda nái. Endilla zulum gorí aijjé de musolman diya no fai. Toi zin añárattú zakka musolman asé, tará to sai dekí beggúne. Toi ar Israil ókkole, budin ókkole, kuffar ókkole, e imam sára zin asé niriya. Ítara musolmanore zodi honó ekkán goré de, tará sai táibo ekka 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 aral dibo, fetun dibo, utto ekka ekka. Zodi ki ere zodi uggúa zodi ki kafer maijjé de, ítara beggún abas suribo, yián kiyal goijjó saiyó. Toi añára zakka musolman zin asé, toi iín sai tai fari añára. Añára beggúne sai dekí. Otóba ende hoódde Bangladecóttu sasa mana dere hoilé, íba añárar musolman bái, musolman dec. Hare musada gorer? Gora horódde musada hare? Allah taala jonnotor meheman boni giyé goi. Kúcir hóbor óilde yián. Abbas Enayetullah uggwá bak hísafe duniyar mazé te itihas gorí giyé. Ziyán niki Siddarfara asé, Miyusonor gór. Yó mane isor kumori yó tiri ekkán ziri asé, Kusinda hattú yó mazé gótona óiye. Ki ham gorí diyé bái ende soya. Kintu tarár ekkán búl óiye de yián. But loiyóre zun boro boro uçér, boro uçér dúnore ekkore keliyar mari gonimot fañçadde thaimor mazé kulurottú hodún aiyér dúne ki goijjé diya, bái ore ei cóhid goijjé diya. Toi yián buzáite saidde bái endore, aziya Háfez Enayetullah sáb zatilla koumolla duniyattú giyé goi, jonnotor meheman ói giyé goi. Kintu ze baiccót itihasor fatar mazé lekí ói giyé goi. Keén ham? Ekkuare buçor mazé zun accíl, biyagún Mogor dhoóñr dhoóñr kutta ól bóle. Toi besara inde kiyal gorí no fare, nisottú gúm gas asé de doin matá uá. Mosóit félai uggwá dhoóñr gúm gas asé de Siddarfara yá. Edduror mazé yáttu aró nise nise. Uottú eddún hono hoi no fare, kiyán nam gáñthittú nai de ere. Itará but loi aiyér boro boro ofisar un, kutta ofisar eriya, kutta ól eriya, dhahaitor lidar ól eri. Mog bagi mani de dhahait, dhahaitor lidar ól, yián di añár báiyor gór accíla. Miyusonor góror nisottú kumoriyot mari ekkuare hótom gorí di félaiye, uththíye dhoóñr dhoóñr gún. Foroddi gonimot olla laimmé de, gonimot fañçadde de besara. Uottú aiyér dún kiyal no goré, toi durottú itará fiyar goijjé de hári no fare de. Toi alhamdulillah, yar fore yó báiye, ere kilip ekkán ziyán durer báiye rod de báiye indi félai no za. Bout dure foijjonto loi giyói, loi zonor fore zetót foran giyé goi. Zalem ókkol naki beci accíl yíanolla bóli félaiyóre zagói foijjé ekkán zagat. Óite fare ódode forobotte faibo, yían lager ódode. Toi beci cúkuriyar hotá. Arkanor zeduggún bái ókkol asón, cúkuriyar hotá yián kuñiror boro zun asé, únore de hótom gorí felaiyé ekkebare. Toi yián ekkán Háfez Enayetullah sáfor itihas. Yar fore ei elakar onora zanon, ei ziyán niki uçálottú dine solor gudam todam deikkó ni, ei edino Mondu Bosidonga zibá maiyafua, adde morotfua boro dunizon aiccé, dunizon ódde gereftar óiye añárar báindor átot. Toi jahannamot foóñsce, guñça soil toil fura diyé de yián 2 mac, 1.5 mac age onora deikkón. Alhamdulillah. Toi tará dhoóñr dhoóñr kuñir ókkol hálak ói zargói, dóngco ói zargói, jahannamot foóñsai der añárar bái ókkole. Toi añárattú beci kúci óiyore ei tarár gór barir hóbor giri goronor, Arkanor hóbor rakonor, Arkanor báiyain ókkolore salute zananor, jane male, itará jano der, malo der. Ar zará bairottú añára ektelaf gorí, ektelafore bad di, aziya añárattún dibos cúk falon goríyore báiyaindólla Kuran, nomaz, tosbih, tahalilor maiddome isale sóab fañsonor dorhar asé. Báiye te itihasor boi kúli gelgói, alhamdulillah. Aziya kafer ókkolor, dhahait ólor lidar ókkolor ekkuare hótom de gorí diyé, ibá ekzon gilóiyo tará butthiya de hótom goijjé, yián Allar hañsé beci beci cúkuriya. Etollá Allah taala añárar mujahid ókkolore hefazot gorouk. Allah taala tañre jonnotor meheman banai douk. Ala mokam Allah taala dan goribo, oboicco dan goribo, incaallah. Allah taala báiyor guná hata táile maf gorouk, gura gara bacca, tinno sairgó fua asé buli hoór. Beggún maiyafuain. Allah taala bacca ókkolor hayator lamba bir mujahid banai douk. Beggúne dua goribo buli aca gorir. Assalamu alaikum.